Me emputa la gente que dice... Ay, patroncito, acabamos el trabajo bien rápido y quedó bien bonito. Rápido para que gane más dinero, patrón. ¿Ok? Lo quiero mucho, patrón, y gracias por todo, patrón. Oh, y alguien se estaba haciendo pendejo ahí. Usted ya sabe quién fue. Shut the hell up. ¿Y qué quieres, que te compre un pastel tu patrón? ¿O que te llame la pinche banda y que te toque una canción? ¿O que te aplaude el culero que el día que te manden a la verga no te van a dar ni una chingada